Ӟечбуресь! Ӟечбуресь, та нош ик «Эктон Ньюс», кутском ӝегатскытэк. Кинэ ми туннэ адӟиськом, нош ик Лизок туннэ милемын. Со мынам гинэ сыӵе стереотипе, тон ке Шарканысь, тон Быгиысь шуса. Мае серем? Тон серекъяськод. Ярам, тау. Мае ке кырӟаса сётод али? Уг быгаты дыр ни. Мон туннэ эктӥсько гинэ. Дак уг поты. Тон понна даже уг кырӟа. Мар учкиськод сыӵе долкаса? Ой, тау бадӟым. А Лизаез яра чупаны? Чупа. Чаль. А, чуть шумпотӥськод дыр. Уг, уг, уг. Что это верало? Айда, чупаськом. Бамам. Малы бамад, ми бадӟымъёс кадь. All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love I had in me. Now I find you lied, and I can't believe it's true. Туннэ валтӥсь геройёс, туннэ та ӝытлэн Дэри ёросысь вокально-инструментальной «Гаруда» ансамбль. Ойдолэ соосын тодматском. Три коровы, 13 поросят, 45 кроликов, майских жуков шесть, да. Ну вот, это «Гаруда», группа такая, так сказать, это кружок у нас при нашем сельском клубе. Вот приехали порадовать жителей Ижевска. Пусть посмотрят, поржут. Кыӵе репертуарын туннэ лыктӥды? Кудзэ кырӟаськом вал, соин ик. Лыктэмын-а Дэри ёросысь тӥляд фанатъёсты? Лыктэмын одӥгез гинэ, ну, огназ. Тӥни татын пуке со милям. А тӥ фанат луиськоды, озьы-а? Конечно, кызьы нош. А мар сьӧрады вайиды? А мар кулэ вал? Шаньга ваим. Шаньга сиёды-а? Ижевске сяна кытчы ке тӥледыз ӧтчало на ещё? Конечно, Жунвай. Москва, Казань. Жунвай, Курегово, Кукулаево, Норья. Очень много различных мест мы посещаем. Особенно нам нравится Жунвай. Выль ритм туннэ малпад-а концертлы? Малпай, но уз пӧрмы дыр. Али Антон Иванович милемлы кокалоз кӧня ке. Ой, Кылдысин. Юртты мыным. Кылдысин. А яра сцена вылысен тӥ мыным салам вералоды? «Эктон Ньюс» программалы салам шуса. «Эктон Ньюс» программалы салам. «Эктон Ньюс». «Эктон Ньюс». А, выль, я. Мар выль? «Эктон Ньюс». Кызьы вералоды, вералэ али? «Эктон Ньюс» программалы салам шуо. Всё, тау, возьмаськом. Кылӥськом ни, музыка шудэ, озьыен калык люкаськиз, дискотека мынэ. Шулдыръяськы, удмурт калык! Удмурт калык, шулдыръяськы! Удмуртъёс, тӥ кытын? Тӥ кытын, удмуртъёс? «Эктон Ньюс». Мы по-удмуртски не можем говорить. Мы русские. Честно, честно. Тоже. Если вы русский, то что вы делаете на удмуртской дискотеке? А нам нравятся удмуртские песни. А парни нравятся? Удмурты? Да. А парни-то где? А где-то сейчас придут. А, вы с парнями? Да. Дугды, дугды, дугды. Айда, ойдо кӧня ке вераськом. Влади нимы. Мон Сюмсиысь, но улӥсько Ижевскын. А со тынад-а туганэд? Не, мынам туганэ гуртын. А соиз кин нылаш? А так, тодмо. Ойдо тодматы. Ма, ӧвӧл кулэ. Марлы? Ӧвӧл. А, туганэд всё-таки. Тугу но адӟоз. Ми сое вандом, ойдо. Тодматом. Не, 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 ӧвӧл кулэ. Ӧвӧл, ӧвӧл. Марлы? Сейчас мон ачим тодматско, ява. Ма кулэ ке, тодматске. А таос кинъёс? Тодмат, ойдо. Не, уг тодматы. Ӧвӧл кулэ. Мар, жаляд-а, мар-а? Не, уг жаляськы. Тодматы ни. Не, уг тодматы. Марлы? Ма, хоть кин адӟоз сое, ява. А, син усёз шуиськод-а? А, я, я, я. Чалджи, вала. Ок, ок, ок. Я это. Умой шутэтске, ява. Возьматы, ява. Я. Мар, вай мон юало. Ку татын чебер закуска луоз? Пельнянь. Кинлэсь юалом? Барменлэсь юа, тӥни отын со. Со уг тоды. Уг тоды? Да, тынад, пе, юа. Всё, валамон, та юанэз ми одно ик кельтом, ява. Самогон в следующий раз чтоб вал. Пельнянь, туж ческыт. Я. Ярам. Всё, тау, тау бадӟым ӵектонды. Яра юан сётыны. А ми тӥледын тодмо ӧвӧл-а? А? Ми тӥледын тодмо ӧвӧл-а? Чё? Ну, мон эктэ, эктэ, уски. Чё? Мон эктэ. Чё? Иди танцуй же. Все съёмки нам сорвала. Уйёс чебергес ку вал? Тӥледлы кызьы ар дыръя, яке? Котьку но, мон весь яратӥ нылъёсты. Вот, ми тӥледын ог-огмес шедьтӥм, Геннадий Иванович. Всё, всё, валамон.